Tini Padmabil RD block bai khopjak Tosa Rajnagar ADC village ni bisingo 35 family chukya nukhungrokno chubalaikha amchainino khoroksa dophano hamjaknai Bonobir Debbarma tei amchaini Tipra Mothani adongrok. Borokni o chubathanio tongo mairung, dal, saban tei soyabin. O chubabaimani yagulo hasteni maya gwnang kha kuwar dophano hamjaknairokno kok kwcharkha. Norokbo omtwi hai kheno o pandemic ni jorao chukya nukhungrokno chubadi hinwi sakha amchaini dophano hamjaknai Bonobir Debbarma. Khe Kaitor bono no hamjakna. Buino khairokma tongkhe Kaitor bono no khairokna. Buino rwma tongkhe Kaitor bono no rwnai. Ranu Begum. Shanti Kumar Debbarma. Salekha Khatun da. Ei, Salekha Khatun ni. Jisu sao hai hwnwi, hamyani yago sunairok Kaitorni hao borok ha banta manglak. Jisu sao hai hwnwi, hamyani yago sunairok Kaitorni hao borok ha banta manglak. Borokni manthai kwrwi. Paiphlaiya hambai rwui jotono kokthai tei sanai. Tini o 24 Ramchandra Ghat khe Assembly Constituency tei 12 hwnkha khe ADC ni, Territorial Council ni mane center. Hwnkhe o center ni bisingo Rosraj Nagar kaisa village committee. O village committee ni kwtal mothani je chong rohorjak borokno twi dulnai je o no ekdom niropekho babe no borok samung tangnai. Omo hai babe no borokno jebabe chini Maharaj, Bubagra Pradyot Kishore Debbarma Manikya bo tei pore chini Sir Suhel bo omo hai kheno twi mane protekta bini jeta elaka o bo omo hai kheno instruction ri tongo jate kuno walai sulai wngya twi no jate kuno conspiracy kuno contradiction wngyai no mane jate protekti village committee chalok thung ebong chalokjak thung hinwi jotono no kaisa koimung riwi kaisa awareness hai tongo. Ebong tei kaisa tini mo hai, tamhinai bono, COVID-19 jeta situation o, kisa borokni kwtal jeta chongjak tini, chairman, vice chair member rok omo hai khe kwrwini bisingo no, joto sai kwrwi kukno salsa salnwi phano choli tong hinwi borok tini, 5 kg mairung, dal sersa, tei chamani, tei khuljaknai sapan samogri rok borok kisa sa chubamung rinai. Tei tam sanai, mane jara omo haino media twi, jara chubana muchung tongnai rok sara Tripura o omo hai kheno chini jara orthe, tamhinai bono jeta tongnai, orthe somorthito bororok chini jonojatini bisingo omo hai khe tongnai rok jara kwrwi no o somoyo chuba khe hwnkhe belai khe ang kha khaio borokno belai khe kha kaham bai borok omo hai khe sara Tripura o jeta chini Bubagrani onuprerona bai, omo hai khe uansugwi, chubana, chubawan hwnwi kha omo hai khe. Tei tam sanai, mane, Chini to bibinno sorkarni moddhome o je kwrwi bising kwrwi jara chukchukya borok sorkarni thani thanani emon, emon obostha borok lama ordekno bongni je khoborno borokni je obosthano soknani moto kwrwi. Kajei bibinno babe bibinno sorkar bibinno babe borok mane tamo hwnkhe sorkarni hoite bonchito wng tongo. Hwnkhe boni bagwi jodi jara chini bukung dophani bororok kisa misa jara sochol bororok borokno kisa chubakha hwnkhe teibo kaham wngo. Ebong tini ang phaimani karon ani uddesho ektano bongni wngwi borokni wngwi jate sorkarni thani mo khobor kusuk tong jara o Rasaraj Nogorni jara kwrwi bigra mohai khe sorkarno direct kunu kok saimaya. Hwnkhe o mono mane sara Tripura ni borok nukthung, sithung ebong oroni jara office amla tontroni borok bo omo hai Rasaraj Nogor bo omo hai jaga bo masa maningya, omo hai borok tongkho, omo hai khe uansugwi sorkarni hoite kisa sa suk subida mankha khe belai khe ang mane o elakani wngwi kaisa tamo hwn bono social worker ang tini hai dino ang o jaga phaima bai khe khusi tamo hwnkha khe ang ekdom sorkari kormochari. Hwnkhe o kormochari ni je dino ang mane omo hai suti mano, omo hai dino ang bwskango bo ang thangnai, je jaga, je kuno jaga ang thangnai, kisa misa chubanai ebong sara Tripura ni omo hai jara bukung bara, jara sochol borokno bo chubathung hwnwi ang koinai. Tei jara bibinno som, bibinno sorkar ni maidhyome jara omo hai mane chini borok jara gram oncholo tong tongnai borokno bo chuba phaithung hwnwi ang asa khlai.